Director, dobry wieczór, lot 314. Virtual 314 directory contact 10 left Lima India November, descent 3,500 feet, KNH 1025, number 3. Left Lima India November, descending 3,500 by QNH 1025. Air France 1046, 8 miles to go, 10 left heading 350 to Lacon Island, Dimitri, quick for purchase number 1, report established. It is fully established on ILS, Air France 104. Lot 314, descending is Lacon Island, Dimitri, quick for approach as number 3, report when established. ILS approach, call established, lot 314. Papa Lima Fox 002, skręćcie w lewo, kurs 010 do przechwycenia lokalizera, zona podchodzić ILS 33, gości stabilizacji, 11 mila do pasu. Lima Fox 002, wkuć stabilizacji. 2 and 4, proceeding traffic is 12 miles, there is Mi-8 and there is a VIP flight, so reduce your speed to your minimum safe. Reducing to minimum, lot 314. Thanks. Air France 1046, 4 miles, have you established? Established, Air France 106. Right, contact tower 118.3, that's Yawa. 3, Air France 1 back. Zero 02, jaki tu kurs? 00. Okej, odchodzicie, utrzymujcie kurs 010. 010, 002. Na informacji jesteście na 10 mili, około 1 mili z lewej od centralnej, bardzo powoli dochodzicie. Z tym kursem dojdziecie na 9 mili. Dobry wieczór, Director, lot 3908. Heading is 015, speed 210. Time 3908, direct already contact. Reduce speed 190, descent at 3,500 feet, KNH 1025. Reduce speed 190, descent 3,500, 1025, lot 3908. Paliwo Fox 002, ustabilizowanie na 3. Zrozumiałem, podchodźcie. 002. Zero 02, czy odbieracie localizer? Niestety nie odbieramy i mamy awarię prawego silnika 002. Zrozumiałem. Break lot 214, I cancel your arrival clearance, make right turn heading 090. 090 to the right, 314. 002, zrozumiałem. Czy jesteście w stanie dociągnąć do pasa? Próbujemy 002. Lot 3908, turn right heading 090 for delay. Heading 090, 3808, 3908. Mamy awarię drugiego silnika 002. Zrozumiałem, lądujecie w tym miejscu? Lądujemy w tym miejscu 002, ale to nie ma żadnego terenu. Zrozumiałem. Okej, 002, wybierajcie takie miejsce, jakie wam jest dogodne. Mamy tylko las pod sobą.